Kui palju on Eestis maa-aluseid salajõgesid? Pea poolel Eesti maismaa pindalast avanevad lube- ja tolokivid, mis niiske kliimatingimustes on ulatuslikult karstunud. Selliste kivimite levialal ei ole harv vaatepilt, kui mõni vooluveekogu, oja või jõgi karsti kurisu kaudu maa alla neeldub. Tavaliselt leiab neeldunud vesi teatud vahema järel allikate kaudu tee uuesti maapinnale. Sellist jõge, mis osaliselt või täielikult maa all voolab, võib nimetada ka salajõeks. Salajõe kui nähtuse termini tõi tõenäoliselt laiemasse käibesse tuntud looduskaitse ja koduuurija Gustav Vilbaste, kes 1920. Aastatel samanimelist Läänema jõge uuris. Eesti ürglooduse raamatu andmetel on Eestis vähemalt 40 teadaolevat alguse ja lõpuga salajõge, ehk selliseid, mille neeldumise ja uuesti maa peale voolamise kohta on meil faktilisi andmeid. Nende seast asub esile tõsta Jõelähtme jõge, mis Kostivere karstialal umbkaudu 2,5 kilomeetri ulatuses maa all voolab. Kostivere karstisüsteemi läbilaskevõimeks on hinnanguliselt 6 kuupmeetrit sekundis, mis on teadaolevalt Eesti suurim. Järgnevad Tuhala ja Kuivajõe salajõed umbkaudu 3 kuupmeetriga sekundis. Suurematele, nii öelda päris jõgedele, jäävad Eesti salajõed vooruulga poolest küll alla, kuid teevad silmad ette tervele reale väiksematele jõgedele.